Bir padişahın kızı, prinţesa, aararmış kendisinä faetoncu. Onda varmış bir büük gözäl faeton, da lääzımmış bir adam, kim götürecek bu faetonu, faetoncu. Da o sölemiş bütün padişahlara, ani biz yapêrız yarışma, konkurs. Da bän ayıracam faetoncuyu, kim hem yakın yaklaşabilecek bir büük kuyuya. O kuyuya düşärsin, ölecän. Da kim hem yakın yaklaşabilecek kuyuya, o alacek ilk er bu konkursta. Geldi üzlän kişi, faetoncular, da yarışma başladı. Hepsi yaklaşardılar, ne kadar var nicä taa yakın o kuyuya. Biri yaklaştı 3 metra yakın o kuyuya. Biri yaklaştı 2 metra, biri yaklaştı 1 metra, taa biraz da düşeceydi. Biri pek büük adam yaklaşmış yarım metra. Sora bir ihtärca adam, o da faetoncuymuş, o da bu yarışmaya katılmış. Da katıldıynan o taa uzaa o kuyudan gitmiş. Ne kadar taa var nicä, 100 metra taa uzaa o kuyunun yanından geçmiş. Da yaklaştıynan o prinţesaya, prinţesa ona sormuş: "Siz neçin yaklaşmadınız o kuyuya?" O adam sölemiş o zaman: "Prinţesa, bän bir büük kuyu gördüynän, o kuyudan taa uzaa kaçêrım. Risktan taa uzaa. Zerä sade bölä bän yakışacek koruyayım kendimi hem o insanı, kim faeton içindä oturêr. Kuyulardan taa uzaa." O zaman prinţesa düşünüp, pek beenmiş bu adamın kararını da demiş: "Yarışma bitti. Bu adamı bän ayırêrım, o olacek benim faetoncum." Burada var bir büük urok bizä deyni, hepsimizä. O büük kuyu, o nicä günah, diil dooru işlär yaşamamızda. Yalannar, mahinaţiyalar, türlü diil dooru işlär, düüşlär. Da açan biz yaşêêrız, bizdä olêr situaţiyalar, açan biz lääzım kararlayalım, biz taa yakın mı o günaha, o diil dooru işä yaklaşêrız, osa taa uzaa mı kaçacez ondan? Kimsä insannar isteerlär göstermää, ani onnar büük geroy. Çoyu o kadar adam pek yaklaşêrlar o günah kuyularına, ani kayêrlar da düşerlär onnara içinä, da çıkamêêrlar artık. Zeetlenerlär günahlar içindä. Ama ne fikirli hem mutlu o insannar, adamnar hem karılar, kim kararlêêr taa uzak kaçmaa o günahlardan, o kuyulardan taa uzak tutunmaa. Zerä o istämeer oraya düşmää. Zerä o koruyêr kendi canını, kendi fikirlerini. Siz kaçêrsınız mı günahlardan, osa isteersiniz günahlara taa yakın olmaa? Bibliya söleer, ani fikirli adam kaçêr günahlardan taa uzak. Ama kimin yok fikiri, o isteer sarmaşmaa günaha. Da orada onu bekleer kahır. Kalın saalıcaklan.